Diolch o'r, shmai, Geraint Davies dwi'n ffarmio bedwarian yn y Bala. Mae'n chydig o gefndir y ffarm, so mae'n ffarm, fel chi'n gwybod, mae'n 12 erw y ffarm, ond mae 200 erw o laswell, lle mae gennym ni ffocws sy'n cryfhau flwyddyn ar ôl flwyddyn ar iechyd yn prif ni. Heb gael hwnnw'n gywir, dwi'n yn gos yn y boint trio fan glaswelltir, so mae'n hanfodol bwysig. Hefyd mae gennym ni 35 pacar o goed derw cynnig a mae'n diregistro fel Ancient Oak Woodland yna hefyd. A wedyn mae gyd o'r tir mynydd, mae fewn triple SI, a wedyn mae gen chi rester o gynlluniau. Da ni'n gweithio'n agos iawn o'r Parc Cenedlaethol hefyd. A wedyn, mae gennym ni 100% o fuchod, gwerthu gwartheg stores, a da ni wedi torri rhifau defed lawr i 600 oherwydd Brexit yn bennaf. Da ni jyst ddim yn gwybod pwy ffordd o gyrraethu ynde. Felly o'r pridd, dŵr, coed a'r grychoedd sydd gennym ni, a dyna dwi'n wedi drio roed ffocws ar yma, a ffordd da ni'n defnyddio hwnna o'n mantes ni ar y ffarm ynde. So felly, tra bod ni'n trio bildio'r green brand yma, dwi'n teimlo wrach bod ni'n trio dwyn rhywbeth o Iwerddon yn fama, ond dwi'n meddwl bod gennym ni fwy na Iwerddon i gynnig yma'n hyn ffordd da ni yn gwneud yn gwaith ar y ffermydd yng Nghymru. A wedyn, y priddoedd ag ati, back to basics oedd i gynnym ni. A pan ma'n i'n gymryd drosodd yn 2011, aron ni just testio'r pH levels ar y cua a gael hadu, a oedd y canlyniadau dal i'm yn mynd â ni'n blaenau, oedd o ddim yn gweithio, so da ni wedi sbio o'n ddyfnach, a trwy cwswr ffermio sydd wedi bod yn hanfodol bwysig, da ni wedi gwneud 3 soil nutrient management plan fyny rwan, a mae bob un o hynny o'r un cynta, oedd o'n hollol embarrassing i ddarllen, ac i'r un mwy o diweddara, so ni'n hapus i rannu o. Diolch yn berffaith, ond mae o wedi gwella'r ffarm, a mae o'n rewardio ni nôl o beth da ni wedi gwneud ynde. Eto'r organic matter da ni'n bildio fyny efo yn anifeiliad, rhan bwysig iawn ohonyn nhw ar beth da ni'n rhoi mewn i'r ddaear. A pwysig ono fo gyd ydy'r calch, y ffordd mae hwnnw'n gweithio. O'r 200 acar o laswelltir, da ni wedi rhoi tua 1000 o dunelli ers 2011, ond yr holl law da ni'n cael yn gorfod byw yn Bala, mae o'n disgyn yn sydyn iawn hefyd, so mae'n bwysig iawn bod ni'n dal a dal i gadw fyny arno fo, i gadw fo mynd. A wedyn, un o pethau ni sylwi, Chris Dyler ar ei bwyntio allan i ni gynta ta 2012 oedd y bedair modfedd ycha o'n o reit, do'n ddim compaction yna, ond cerwch yn ddyfnach trwy'r subbase, oedd y peiriannau mynd yn fwy a peiriannau anghywir yn cael ei defnyddio, o gennym ni compaction mor uffernol yna, o dŵr y methu mynd yn ddyfnach. Ac ers wneud hynny, mae jyst agor twll wan a gallu gweld greiddiad yn mynd lawr i 12 modfedd, ond dangos bod y ddaear rwan yn gweithio'n well i ni, a wedyn yn symud ymlaen ohono fo. Mae o'n tyfu yn bendant lot mwy o laswell ffordd nhw'n de. Sori, dwi'n trio clicio drwy hein, a dwi'n teddol o fynd rhy ffast weithiau. So calch, mae o'n hanfodol bwysig, a wastad mynd ar ôl y safon gorau o galch sydd yn mynd i dorri lawr yn gynt. A prilled lime da ni'n iwsio, hwnnw sy'n mynd ar y ddaear lenni, dwi'n gweld o rhaid yr instant hit i ni i ddod ar ddaear nôl fyny i lle da ni isio i fel bod ni'n gallu jyst bod angen topio fyny wedyn ymlaen hefyd ynde, ond calch Buxton da ni'n drio bennaf i gael, calch Ammgylchedd i hwn, ond diolch wedi torri lawr mor fast a mae'r un Buxton yn neud i ni, so mae cael calch cywir yn mynd o'n hanfodol bwysig i ni hefyd ynde. Wedyn yn glaswelltir, hwn ydy beth da ni eisiau i besgyn stoc. Dwi'n yn coelio mewn 2 swyddydd, da ni yn defnyddio nhw, ond dwi eisiau cael gwared ohonyn nhw. Mae'r platfform y ffarm, mae gennym ni y blank canvas mae i experimentu weld beth allu wneud, fel bob ffarm sy'n Nghymru. Sa da ni'n trio rhywbeth, da ni'n gwybod os da ni'n mynd i weithio nachdyn. A wedyn, da ni wedi mynd o fod just yn ffarm glaswelltir, da ni'n tyfu swêj, beth chi'n galw,
stubble turnips yn de, wedyn mae'n fwy o varieties o kale a rep, forage rep yn mynd mewn i'r glaswelltir ag ati hefyd i ni just utilisio mwy ohono ni. Achos mae'n ffarm fawr, ond 17% y ffarm sydd yn glaswelltir mewn ffordd. So mae'r glaswelltir yna'n garo rili gweithio'n galed i ni. A wedyn mae gallu tyfu'r glaswell mor hir a gellen ni mewn i'r flwyddyn yn hanfodol bwysig. Eto gweithio efo bobl, Chris mi oedd o'ma, ond be mae oedd i helpu ni a ffordd da ni yn mynd ati a tyfu'n glaswell a rheoli fo wedi bod yn wych o gallu ddefnyddio fo'r amser cywir o fildio'r wedge na fyny'r gwanwyn ag ati a llynedd, gathon ni flwyddyn garedig iawn, ond da ni wedi bod yn lwcus iawn o fod ni'n cylchbori'r defed ag ati mewn ar y cyfer, so ydych chi'n gallu gweld yn fanne. Dim o hyd yn berffaith, ond defed yna wedi garo cael seilad gyda diwetha. Mae'r flwyddyn garedig wedi chwarae rhan yn hwnne. A wedyn, just cael yn pen rownd o'i gochwyn off efo. A mae o wedi dod yn rhywbeth, dal i ddysgu, ond mae o'n gwella ffordd da ni'n meddwl ar y ffarm, sori. So dŵr. I rannu filiad, trwy cwrs y ffermio eto, fe o'n i lwcus da ni wedi gwneud water feasibility study a di gweld beth sydd yn ffordd mae'n gweithio. I'r cylchbori, ffordd mae da ni'n byw yn Bala, lot o ddŵr, lot o law yn disgyn, ond mae'n ffarm sy'n sychu'n sydyn iawn. Wedyn ffordd da ni eisiau gyrru o gwmpas y ffarm yn ffordd mae'r feasibility mae wedi bod yn gweithio hefo ni gallu ffindio ffordd. So, da ni'n dod i pwynt wan, da ni'n mynd i garo gwario chydig bach i gael gweithio'r system yn well lles rheoli'n porfa'n well. Ond wedyn mae'n wahanol ffyrdd o fynd o'i chwmpas i. Dwi fel hogyn bach, os oes yna le i gallu rhoi llyn bach i mewn, mi roi o mewn yn syth, ond mae just yr holl bethau sydd wedi benefitio honno fo, greu'r habitats newydd yma i'r adar sy'n landio ar y ffarm wwan wrth nhw drafilio yn i'w migratory ag ati. Mae o'n ddiddorol iawn, a mae jyst yn codi diddordeb rwy'n o fwy na i ben lawr a ffarmio, mae o'n agor i feddwl fwy eang i weld beth sy'n o gwmpas ynde. Ond mae'n anfodol bwysig, mae well gan i wario fama na prynu'r dŵr i mewn. Wedyn, hyd yma mae'n gweithio'n iawn acw ynde. A ni bai am y cylchbori yn yr ha. A wedyn, fyny ar y mynydd, un o'r problemau mwyaf gennym ni ffosydd di agor ar grips ag ati. A wedyn, oedden ni'n colli stoc ac rhwng drio delio efo cyfaith naturiol a cael hyniatad i wneud gwahanol bethau ar y mynydd o'n waith caled. Mor galed o gael bethau di wneud, mi ar arwain ni'n diwedd i roed yn enw ymlaen i fynd ar y bwrdd y cyfarwyddwyr a fe sy'n llwyddiannus yn fanne. Ond cyn i fi fynd, mi gathon ni section 16 ar y mynydd a'r cyniatad i gael gwneud y gwaith gwahanol mae wedi newid dipyn ynde. Wedyn o llun cyntaf, da chi'n gallu gweld, oedden nhw wedi golchi ac o'n rei di mynd mor ddwfn a bod lawr i ryw 15 troedfedd o dymder mewn di golchi a wedyn oedd o dŵr yn rhedeg ffwr. Mae rai fi ddweud, o fi'n hollol yn erbyn o pan o fi'n dechrau sbio dan efo cynhyrchu bwyd oddi ar y mynydd o fisio, ond yn ddian iawn o fi'n sylwi, actually mae'r benefits gwahanol o wneud hyn yn mynd i fod y werth o. So da ni dim ond wedi gwneud rhyw 20% o un tamed o'r mynydd hyd yma. So, hon ydy'r un ffos wedi chau. Mae o'n edrych yn lypach, ond mae jyst yn lypach o'r am ryw 10 troedfedd, 20 troedfedd bob ochr iddo, mae'n sychu'n dol wedyn. So, da ni ddim rili wedi colli lot. Problem fwyaf fan ydy'r gordyfiant, da ni'n trio cychwaneg o gynnytad i gael ei dorio a'i reoli fo'n well, ynde. A wedyn wrth gwrs, lawr i'r ffarm, da ni'n trio cadw'r dŵr mae'r lan os gennym ni'r duty mat. Be bynnag sy'n disgyn, mae rhaid o fynd off y ffarm y lan hefyd. A wedyn, gweithio mewn partneriaeth ag ati. Rothon ni'r culverts fyny ar y mynydd sydd wedi stopio ni fynd drwy'r ffosydd yma, tyllu bob tro da ni'n mynd trwad ag ati, a mae wedi gwneud i'n lot hawsach. Wrach bod hi'n braf yn Bala pan da ni wedi mynd i hel y mynydd, wrach bod yna gafodydd wedi bod, a mae'n waith croesi'r ffosydd yma. A wedyn di defed ddim eisiau mynd, wel, cael rhaid y culverts mewn, mae wedi gwneud gwaith
ffarmio'r lle'n lot hawsach hefyd. Wedyn rownd cefn y ffarm, da ni wedi rhoi yn go agos i 100 o gylfet troedfedd jyst i stopio'r dŵr ddod drwy'r buath a mewn i'r slurry pit, achos mae'r buath a'r boncyn sy'n rhedeg lawr, mae'r buath yma, mae'r slurry pit ar y pwynt isa'r ffarm a mae'r gyd o dŵr eisiau mynd iddo fo. A flwyddyn 2017-18 o'n ei gymaint o law, a gynnon ni bwmp 2 fodwedd yn pwmpio am 4 awr bob dydd jyst i gadw'r slurry pit. Achos oedd digon sych i gallu mynd ar slurry allan ag ati. So, hyd yma wan, mae o'n gweithio, mae'r dŵr yn hit y cefn y buath ac yn mynd rownd ffordd arall. Sydd yn, da ni'n isio llygreddu, so da ni'n gwneud bob beth allan ni o fewn yn pŵer i wneud o'n de. Wedyn mae'n ychydig o filtration ponds, lle mae'n hesg ag ati'n gweithio i ni, a da ni ceir 2 gwmnioedd preifat wedi dod i siarad efo ni'n gofyn sy'n gynnu ni ddordeb trio cael rhywbeth yn y dyfodol o weithio fo dal y dŵr ma'n ôl hefyd, a mae'n rhaid i fi ddweud, so ni'n licio isa'r buath, rhoi rhes o y filtration ponds mae'n mynd lawr fel bod ni'n ffiltro'r dŵr fel mae'n mynd nôl, ac unwaith fydd o'n ôl i'r tryweryn, bydd o'n dŵr hollol lan, a da ni'n gallu dweud, da ni'n 100% yn gwybod mae'n dŵr ni'n mynd i fod yn lan yn fynd o fama. So pethau bach allan ni'n neud o mantes ni a mantes bywyd gwyll yn un amser. Wedyn, chydig o'r cylfets arno fo, mae, di trawsnewid y ffordd mae'r defed. So chi'n mynd coelio mae hon, lle chi'n mynd fyny mynydd heddiw, mae'n rhedeg fel rhyw nant fach, lle chi'n mynd efori ar ôl glaw heno, a mae dŵr yn mynd drosodd yn pwysio ar y ffens ag ati, mae pressure ofnadwy a mae'n mynd fyny mor sydyn ynddo. A wedyn gwerthoedd, dwi'n gwybod os chi'n gallu gweld y ffigur. Mae'n lyn bach yn fan hyn, a mae'n 2 ffos yn rhedeg drwy'r coed ac ar yr cwmni yma o gair galculatio'r glaw yn disgyn ac ar rhedeg lawr jyst y 2 ffos yma. So os ni eisiau brynu o mewn, mi fasa fo'n costu ni 22,800 o bunnoedd mewn gwerth dŵr. A dyna sy'n rhedeg oddi ar y ffarm. Dwi'n gwybod mae'n bobl o Llywodraeth Cymru yma'n meddwl bar werthoedd ar y dŵr yma, ond dwi'n gwybod da ni byth yn mynd i gael gwerth yna ar 2 ffos yn rhedeg fel e, ond i ni fod yn gwneud pob beth i ddal o nôl a fod o'n mynd off y ffarm yn lan, o da ni'n mynd i fod yn gallu gweithio o Llywodraeth Cymru o roi gwerth arno fo fan dydyn. A wedyn, pleser o weld pethau mewn yn y ffosydd ar hyd y ffarm. Mae, chi'n gael, dydy ddim yn gold crested newt, mae'n un o'r smooth coated newt neu rhywbeth. Dwi ddim yn expert, ond dwi'n licio dysgu amdanyn nhw. Ond, fel da ni'n creu gwahanol bethau, mae'n fwy o bethau newydd yn symud mewn ac yn creu bwyd i bethau eraill, a mae bioamrywiaeth y ffarm a gyti yn tyfu fel da ni'n neud o'n de. Wedyn y coed ag ati, fel o'n i'n dweud, mae gennym ni'r ancient oak woodland yma sydd yn, un adeg o fi'n cysau o fi'n meddwl, sy'n gallu tynnu hon i gyd i lawr a cynnyrchu bwyd, achos ffarmwr cynnyrchu bwyd ydw i o. Mae wedi troi rownd hwn di ffocws canol y ffarm, heb hwn, dydy'r gwaith amgylcheddol yn y meddwl i fel dwi eisiau gwneud o ddim yn gweithio. Mae pob beth i ffocusio rownd hwn. A hwn ydy'r un peth sydd ddim wedi cael ei werthfawrogi'n gywir dan glasur, oedd o'n pensio 80% ohono fo ffwrdd, a wedyn cael natural regeneration yno fo. Ond mae gennym ni fwy o ferw ifanc yn tyfu yn yr ardd yn y Gwanwyn na sy'n tyfu yn y coed yma. Rhyw dametes yn dod fan hyn mae'n acro. Mae'n ambell un yma sydd wedi bod rownd y coed, sef dwi'n siŵr dydy o ddim wedi bod yn llwyddiant dros yr 6 mlynedd diwetha o lastur, a da ni angen approach newydd i wneud hwn i weithio ddeud y gwir. And, mae'n bleser gweld y coed derw yma, maen nhw i gyd yn agos i fod ar un oed wan, so da ni angen ei lot mwy o waith yn fama. A trwy lwc, mae gennym ni y coed yma fewn y Parc Cenedlaethol, lle da ni lwcus iawn o fod yn gallu gweithio hefo nhw i gallu gwneud o. Wedyn y grychoedd, da ni wedi rhoi dros 10,000 i mewn, fwy na dim yn y 10 mlynedd diwetha, a da ni wedi cochwyn cyn cymryd drosodd gen mam a dad. A wedyn, da ni'n rhoi 8 planhigyn bob medr, a wedyn, os dwi'n gywir, mae bob un sapling ifanc a potensial o dynnu 6 kg o garbon allan o'r atmosffer. So,
buan iawn, ydych chi'n gwybod bod y potensial grychoedd, pan mae bobl yn meddwl ddylswn ni jyst gael coedwigoedd wedi plannu, mae gennym ni'r gallu fanne i gynhyrchu bwyd yn y cae a storio carbon efo yn y grychoedd ma'n does. A mae rhestr arall a bob peth arall mae grych yn gynnig i ni. Dwi'n gobeithio fewn rhyw 2-3 blynedd oedden ni'n gallu sbïod ar y ffarm o'r awyr a bydd bob cae o grych wedi blannu rownd o ac fydd y lle'n trawsnewid o pan mae taid yn cael ei dalu dynnu nhw allan a mae o'n crafu ben yn meddwl pan bo fi'n rhoi nhw gyd nhw mewn, ond dwi'n trio creu ffarm fel dwi isio, dim fel o genedlaeth. Well gan eisfi yn ymlaen yn lle meddwl bod ni wedi gwneud yn y gorffennol, bod yn gywir neu'n anghywir. Mae'n bwysig iawn bod ni jyst yn adaptio i'r dyfodol da ni'n neud ynde. So ddim pwynt dwelio ar y gorffennol mae wedi bod. Wedyn, Glasur Woodland Creation da ni wedi gwneud o hwn, o rhywbeth o fi eisiau gwneud, oedden ni wedi penodi corneli yn enwedig ar y ffarm sgan ni Llanuwchlyn o lefydd oedden ni methu rili cynnyrchu kilogram o gynnyrch, oedden ni eisiau pensiwn o ffwr, ond oedd y rheolau nghlwm a'r cynllun ddim wedi gadael ni wneud gymaint ag oedd yn isio. So rhyw hectar sydd wedi mynd mewn, ond dwi'n falch bod ni wedi wneud o. Un peth ar wedi sydd yna, fi'n mynd i isio guards, a mae wedi bod yn llwyddiannus, oedd gan i'm isio guard plastig yn sefyll yn y ddaear yna pan mae'n gymaint o sôn amdan plastig yn ddrwg i'r amgylchedd ag ati. So i sbiodd ymlaen, pan bo roed i ni edrych ar ôl coeden o roi guard plastig rownd i gallen ni jyst mynd yna wrach a roed rhyw hanner awr bod hyn a hyn yn tynnu chydig glaswellti rownd i ag ati a gwneud siŵr bod defed ddim yn mynd mewn yna ac yn cael rhyw nibl bach ynde. Ond mae wedi rhoi tamed o'r goedlan yma, mae wedi mynd ar ochr y ffordd o falau draws fynydd a mae pwysigrwydd ohoni yna. Dwi'n mynd licio gweld y cerbydau'n trafeilio, so dwi'n gobeithio fewn 10 mlynedd fydd hi'n cuddiod be dwi'n garo sbiod ar o buath y ffarm a fydd o'n harddu be dwi eisiau weld ynde. So wedyn y conclusion ohono fo ydy yr hyn mae o reit straightforward really. Dweud y gwir, dwi'n meddwl bod fi'n gwneud fawr gwahanol i neb arall sydd yn amaethu. Wrach bod fi wedi bod lwcus a gallu mynd mewn i glasur oherwydd bod ni'n gallu cael y pwyntio ar y tir mynydd ag ati. Ond cadw pethau syml ei gwneud nhw a gwneud nhw weithio ar y ffarm ydy be dwi'n drio wneud a mae rhan fwy o ffermydd eraill yn yn ardal ni'n gwneud rhywbeth reit debyg i fi. Jyst bod nhw ddim mor gegog a fi'n bodlon siarad amdanyn nhw de. Anyway, diolch yn fawr iawn i chi.